ማን በርባደሽ የት አተለምና ቆናቱ ነው እኮ ምንድን ነው የፈለጉት ታዲያ? ማን ነው ወይ ማንነት ንገረኝ። ምንድን ነው ከእኔ የሚፈልጉት? አረ ንገረኝ። ማን ነው? ምንድን ነው የምትፈልገው ከእኔ? ብር ነው የምትፈልገው? ስልክ ነው የምትፈልገው? የምትፈልገው ነገር ካለ ውሰድ ከእኔ። ከዛ ልንቀቀል ቅራትን ቡን በእናትህ አታውራ። ቅራትን ቡን ያልፈልግም። ስልክ ምን አባ ያደርግልኛል? ስነ ስርዓት ተዘግቶ እሺ። አንተ ከእኔ ምንድን ነው የምትፈልገው ታዲያ? የምትፈልገው ነገር ንገረኝና ማንነትህን የማለት ብሎን ቤተሰብ እያንዳንዱ ነገር ጠቃቂ ነው። ስለዚህ አሁን ደግሞ ቤተሰብ ምን ሌላችሁ? ምንድን ነው የሚላችሁ? አረ ለምን ጨካኝ ትሆናለህ? ወንድ ልጅ አይደለም አንተ? እኔ እኮ ለሀገሩ አዲስ ነኝ። ምንም የማውቀው ነገር የለም። ከኔ ጋር እኔና አንተ ምንድን ነው የማይገናኝ? ምን አባገባኝ? አዲሱ ከአሮጌው ካለ ምን አለ? እኔ ስራዬንና ስራዬን ብቻ ነው። እሺ ፍታኛ። አንተ ወይዬው ልጅ መስራት ዘጠቀ ወይዬው አርፎ የምትቀመጥ ነው ይሻላል። አለቃ ከመጣ ጭንቅላትን በጥይት ብሎ የሚደፋ አርፎ ተቀመጥ። በጥይት ወይዬው ከእኔ ጋር ተስማምቶ ያለውን ነገር እዚሁ ብቻ ነው ይሻላል። እሺ ምንድን ነው የምትፈልገው ከእኔ ንገረኝ። ኧረ ንገረኝ። እያስፈራራኝ ነው በጣም። እባክህን ፍታኝ። የትም ብቻዋን ነው ያለችው። ከቆየሁባት በጣም ነው የምትነግረኝ። ትፈራለች። እዚህ ማንም የለም። ቤዛ ማላቅ መሰለህ እንደ እዚህ ስንት ወንድምና ስንት ነገር እንዳላችሁ እያንዳንዱ ነገር አውቃለሁ። እያንዳንዱ የት ነው የምታገኝ? እሺ ምን ያገናኘናል እናንተ? አንተ ስነ ስርዓት ነው የሚሻለው። እሺ ከእኔ የምትፈልገው ብቻ ንገረኝ። እሺ ከእኔ ብር ነው የምትፈልገው? ብር የምትፈልግ ከሆነ እሺ ወንድሞቼ ጋር ልደውልና እነሱ የምትፈልገውን ነገር ያደርጉታል። የት ጋር ልደውል? አሁን በጣም እየተስማማ አሁን ጥሩ ነገር ላይ እየመጣ ነው። እንዲህ ነው ያለው። አትንከኝ። ብር አይደለም የምትፈልገው? እንዳነጋኝ አትንከኝ። ብር አይደለም የምትፈልገው? ለምን ነው እሱ እንዲገረመ ከፈለግ አኩላሻለሁ። አንተ ስነ ስርዓት ነው ይሻል። ወንድ ልጅ አምላክ ቤተሰብ ጋር ትደውላለህ። እሺ ዝም ብሎ ፓስዋርድ 22 11 23 ስንት ነገር 09 11 23 እሺ 65 እሺ 25 አንተ ጭራሽ ለየት ስልክ እኮ ነው። ምን ማለት ነው? ማሰራት ከተሰጠኝ ሬዲዮ ፕሮፌሰር ቅድም ደግሞ ይላት ነበር ፕሮፌሰር። አንተ ሌላ ትጭውትብኝ። ስማ እኔን አታበላሽብኝ። እኔ ከዚህ ውጭ ሌላ የማውቀው ስልክ የለም። እሱ ላይ መቆረጥ እንደዛ ነው። አልተግባባንም ማለት ነው። እሱ ስትገረፍ ታወጣዋለህ ማለት ነው። አልገባህም ማለት ነው።
ተግባባን ማለት ነው። እሱን ስትገረፍ ታወራዋለህ። ስራ የተበላሸ ማለት ነው። እሺ ምንድን ነው የምፈልገው? ስልክ ቁጥር ከሆነ ነግሬያለሁ፣ አትደውልላቸው። አሁን በያ አንተም በህይወት መኖር ከፈለግ እኔም ስራ ልስራ፣ አንተም በህይወት ትኖራለህ። ስነ ስርዓት ይዘህ ትደውላለህ፣ ገንዘብ ትጠይቃለህ ቤተሰብ ጋር። አንተ ወየው ስነ ስርዓት ትይዝ ይችላል። ደውላለሁ፣ ደውላለሁ። እሺ ስልክህን አንተ ንገረኝ። 73 እዛ ላይ ቤዝ የሚል ሁኑ እደውልልሃለሁ። ደውልና ወይ ቤዝ እኮ ኧረ ስንቴን ይችላል ከምን non fa non entrega saresh saresh tran bezi politico angelo ምንም ተወር ማለት ምንም ተወር ኦሮምኛ በአማርኛ እኮ ነው። ምንም ተወር ነው እንትን ያው ከሰው ጋር ሄሎ ስሚ ወይ ስሚ ወንድምሽ በእኛ እጅ ቁጥጥር ስር ነው ያለው እና አሁን ነው ሶስት ነገር ማታስገቢ ከሆነ ወንድምሽን አታገኙም፣ አታዩም። ከዚህ በኋላ አሁን 3 ሚሊዮን ብር ታስገቢያለሽ ከምን ይሻላል? ነው እንዴ? እንደዛው ከሆነ ታገኘዋለሽ ወንድምሽን። እሺ ቤዚክ ምንም ብር እንዳታስገብሽ ብር
ስማኝ ደግሞ ይሄ ቪዲዮ እየቀረጽኩ ነው። ስማ ደግሞ እህትህ ዩቲዩበር መሆኗን አውቃለሁ። ይሄ ቪዲዮ ቀርጬ አደባባይ ላይ ጉዳችሁ ነው የምትነግራችሁ እና ዩቲዩበር የሚሆን ብር ያለ መስሎህ ማስፈራራት አደባባይ ላይ ጉዳችሁ ወይኔ እኔ ይሄን ቪዲዮ ባልቀርጽ ይሻለኛል፣ ግን ደግሞ ስራዬና ውሎዬ ስለሆነ ግዴታ ለመቅረጽ ተገድጃለሁ። ድርቀመነት ተኤቲ መህሌ ቪዲዮ ከና ወራቡ በርባኔ ቱሪ ቢልቢለ ወይነ ቢልቢለሜ ኦቦሊስኪ የነብራን ጅሩ ሰሞናሌ ነው ወጅን እንጅሩ አርጊተኔቱ ኦቦሊቲ ከኘሽን ቶኮ ሞጀጅርቲ አቺ ሼቢራ ዴሜ ቱሪ አኒ ከንቤኩ አከ ኦቦሊቲ የብራ ጅሩዳ እሸኒ ሞ ዴሜራ የቲ ግዱ ከና ወሊን ቢልቢለ ጉያ አለማፍ እኔ እዳ ቀበሜቲ humni isaa qabee hin beekamu hattoota ta'anii maal akka ta'an hin beeku wanna isaan barbaadan maallaqaadha wannuma fageenya irra dhagaa turre sunu qaama nu biraa ga'eeka nutti dhufeeka maal haa goonuu eenyutti habirmannu ree ganama kana natti bilbilamee ture achin viidiyoo wayii naa ergani soban se'e duraan hin sobu natti fakkaate viidiyoo wayii waraabanii naaf ergani dhuguma obboleessi hidhameera mana hidhaa miti kan hidhame mana wayii keessa isa hidhaniiru mallaqa kana yoo gashattan malee gadiin dhiisnu jechaa jiru ani waan godhuun qabu maatii kiyya hundatti dubbadheera himeera dirqama mootuyyuu isinillee maatii koo waan taataniif isinifillee ibsu waan nan barbaaduuf dirqama waan natti ta'eef malee waan biraaf miti ana hordoftotaaf kabajamtotaaf mira gaariidhaan isinitti hin dhufne ani waan cubbuu hojjedheellee naan galu obboleessi kiyya garuu hidhameera na mallaqa isaaf barbaachaa jirra amma obboleessi kiyya ammoo hin beeku beektu jechuun akka obbolaatti walii ilaalla obboleessi keenya inni hangafaan Abrus jechuun akka mucaa isaatti guddifachaadhaan fidee mana waraanaa ture achi oguu deebi'u mucaa kana daandii maratti argennaan fuudhee guddise amma waan tokko wanni kun amma mallaqni kun hin kaffalamuuf yoo ta'e mucaan kun waan baay'ee nu jechuu danda'a jechuun bakka ani dhugumaan obboleessa isaanii waan hin taaneef naaf hin kaffalamne jechuu danda'a bakka akka diraamaatti dhagaa turre ilaalaa turre fageenyarra amma garuu qaamaan nutti dhufe maal goona ree በፊት ቀልድ ነበር የሚመስለኝ ሰው ታገተ ይሄን ያህል ብር አምጦ ተባለ ሲሉ ውሸት ነበር የሚመስለኝ ቀልድ ነበር የሚመስለኝ ግን አሁን ቀጥታ ቤት ድረስ መጣ አንኳኩቶ ማለት ነው እኔ እንጃ ለራሴ መቆጣጠር አልቻልኩም ምን እንደማደርግ ራሱ አላውቅም እኔ እንጃ እኔ አላውቅም እውነትን አላውቅም አሁን ቤኩን ጎዱልኝ ቤኩ ያኔ አን ኤኙት ቢያከኒ ሙሉ ቤኩ ቪዲዮና ወራዋ ሆነ እንዲሳሙ ማለንኩ ዳብቁ ምን ማድረግ እንዳለብኝ ራሱ አላውቅም እኔ እንጃ ያላውቅም እና ቪዲዮ ኢሳና ኤርገንና ቃድር ቀመሞ ኢሳን ለንገዲስ ዋንቴ አከኛ በደ ከናፍ ዋንጎዱን ቤኩ አቃሲ ጨንቀኝ ጊዜ ነው ወደ እናንተ የመጣሁት ይፈና ገረ ከሰን እንዱፌ ዋናን ጎዱን ወላሌ ፖሊስ ኪያና ብራሂም ጅሩ ቀበሜ ሂደሜ ጅራ አቀዮት እናፍቀደዳ አከ እኒ ገዲፈሙ ዱጋ በከሳቲ ኦሶና ሂደሜና ወያ ቱሬ ማሊፍ አከሰከ ገና ጎደን ቤኩ ማኒ ኡማን ኮዮ ደጌሰ ዱጋ ባየ ሚደምቴ ከነን ደንዴሱ ኢኖብሲቱ ደንዴሱ መጋላ ሂደ ዱፌ በሪጂ አተኮዩን ጉኒ አያኑ መገና አፍ ዱፌ በይ ይየን ጂ አተኮዩን ቱሬ ግደ መጋላ አዳማ ዱፌ eenyu akka ukaansi eenyu akka hudhan beeku mojo deemee ammoo gara Adaamaatti deebi'uudha kan isaan hidhanii afaan kiyyayyuu goggoge garuu dirqama viidiyoo kana waraabuun qaba jedheeni kaamera dura dhaabbadhee sa'an jira oguun kophaa ta'ullee dhufee kan isinitti himadhu isinumaan hin qabaa inna obboleessi kiyya akkanaaf gadhiifamuu du'aayinaaf godhaa waaqayyootiin naaf kadhadhaa barri kun dhuguma bara dhumaati bara hamaa keessa jirra
namni namaaf yaaduu dhiiseera. Namni maallaqaaf jedhee waan hin goone hin qabu. Nama ukkaamsanii nama fudhatanii maallaqa gurguddaa gaafachuun baay'ee ulfaataadha. Amma aadaa ta'eera baratameera Itoophiyaa keessatti. Maatii kee hin beekamu yoo ta'e, ati miidiyaa irratti hin beekamta yoo ta'e, bakka obboleessa kee fira kee fa'aa ukkaamsanii maallaqa gurguddaa gaafatu kun baratameera. Ani mootummaanis waan kana irratti maal hojjechaa akka jiru hin beeku. Nagaaf tasgabbii jiraachuun dirqama nutti ta'a. Magaalaa bareedduu keessa jiraanna. Magaalattiin baay'ee bareeddi. Waan namni waan itti qabamee hidhamu miti. Tolaan osoo daandii irratti koriidarii irratti osoo bultan osoo ciistanii waan tokko dhimma nageenya wajjin wal qabatee namni isin tuquu hin jiru. Garuu obboleessi kiyyaa moojootti gara Adaamaa wagguu dhufu daandii irratti isa ukkaamsanii fudhatanii kunoo waan kana maallaqa guddaa nu gaafatanii jiru. Anis kophaa kiyya homaa gochuu waan hin dandeenyeef amma dhugaa gara obboleessa kootti maatii kiyyaatti deebi'ee isaan itti himeera. Isaanillee itti yaadaa jiru jechuun itti yaaduunis hin barbaachisu. Lubbuu isaa baasuu waan danda'aniif maallaqa kana olii gadi kaachaa barbaadaa jirra jechuudha. Jechuun waan isaan gaafatan maallaqa xiqqaan gaafatanii maallaqni immoo kaashiidhaan harkaa hin qabaatanii beektanii mana jireenyaa yoo qabaatanillee hamma kaartaa qabsiistanii yookiin liqaa fudhattu yookiin immoo tuyyuu manicha gurgurtu jechuun qabeenya qabdan qabeenya socho'aa ta'uu qaba jechuun kaashii yoo qabaatanii ta'an ala qabeenya qabaachuun lafa ta'uu danda'a, mana ta'uu danda'a, konkolaataa ta'uu danda'a. Yeroo kanatti immoo maal jechuun qabeenya socho'aa hin qabnu taanaan akkam goone kaashii kaffaluu dandeenya, akkam goone laachuu dandeenya. Amma manni gurguramu yookiin hamma lafti kiraa kennamutti yookiin baadiyyaa armee kiyyaa birallee bilbilee abbaan qolli dhagayeera, biraazariinis dhagayeera. Kanaaf isaan hundumtuu walii galanii tokko ta'anii tokkummaadhaan maallaqa kana walitti qabanii obboleessi kiyyaa baasisuu qabu jechuudha. Isaan amma kanarratti mari'achaa jiru. Garuu akka biyyatti yeroo kana baratameera baqa. Leegaal ta'ee jira. Namni baadiyyaa barbaadan galuu hin dandeessan. Amma garuu magaalaa keessatti iyyuu eegalame malee baadiyyaa galuu hin dandeessan. Namni tokko hin dhufa isin ukkaamsa isin fudhatee gala achi maatii keessanitti bilbilanii maali? Maallaqa akka kana fida. Maallaqa miliyoona kana fida. Maallaqa waan nama xiqqaa jedhamu maallaqa xiqqaa hin gaafatan jechuudha. Maaliif namuma isin beekutu isin gurgura. Namuma hiriyyaa keessan amma eenyummaa maatii koo eenyummaa maatii koo ani miidiyaa irra waan jiruuf tarii namni hedduun arga. Garuu waa'ee qoqqoratanii waa'ee environmentii nuti keessa jiraannu haalli nuti keessa jiru hunda baraniiti maallaqa kana hunda nu gaafatan jechuudha. Namni fagoo miti. Diinni fagoo irraan dhufu, fageenyaa irraan dhufu, diinni unumaa biraa kan jiru. Obboleessi kiyya akka baadiyyaa dhufe, akka nu biraa dhufe namni qubaa qabu nama anatti hiqudha. Namni anatti dhiyaatudha. Kanaaf kan kana hojjetullee diina fageenyaa irraan dhufu. Yoona hiriyootuma kiyya ta'uu danda'u hin beeku. Leegaalii ta'eera Itoophiyaa keessatti baratameera dhugaa dubbachuudhaaf. Amma hono kaamera kiyya dura dhaabbadhiini haasa'aan jira. Maaliif kun hafuu qaba. Uummanni hedduun bifa kanaatiin dararamaa jiru. Maaliidhaaf obboleessa keessan fa'aa fudhatu yookiin haadha keessan fudhatu yookiin immoo fira keessan fudhatu. Achi booda maal godhu? Maallaqa kana galcha. Maallaqa kana galchattan malee immoo baatanii jiraattan. Achi nu reeffa keessantu ba'a. Jireenya akka kana keessa jirra. Maaliif? Guddachuu barbaanna, jiraachuu barbaanna, hojjannee jijjiiramuu barbaanna. Wanni akkana kun akka nurra dhaabbatu barbaada. Ani garuu bakka amma du'aayillee warra amantaa Islaamaa du'aayii naaf godha, warra amantaa Kiristaanaa Waaqayyootiin naaf kadhadha. Obboleessi kiyya akka nagaan naaf bahu dhugaa na biraa dhaabbadha jechuun hin barbaada. Wanni addunyaa kanarra jiru mootuyyuu baguma kaameraan kun jiraate seenaadha. Hin dagatamu, hin gatamu, hin laalamu waan ta'eef iddoo obboleessi kiyya bahee booddeellee kana waan an hojjedheef beeziin callisteetti immoo dhuguma maatii ishee hordoftoota isheettis agarsiisteetti. Maatii keenya immoo isa biyya jiraniif immoo itti himteetti kan jedhu akka inni illee ilaalu viidiyoo waraabuun dirqama koodha. Gaaris ta'ee hamaas ta'ee gaddas ta'ee gammachuu olmaa kiyya hunda wannan isin agarsiisuuf kanumaa fi waan biraa wannan jedhu hin qabu. Naaf jiraadha. Obboleessi kiyya lubbuudhaan akka inni naa deebi'u abdiin qaba. Homaa gochuun hin danda'u.